Сахабыт сиригэр көмүс күһүн сатыылаан турдаҕына, балаҕан ыйын тоҕус күнүгэр саха норуотунай суруйааччыта Софрон Данилов төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт ахсыс төгүлүн ыытыллар Бор көмүс күһүнэ республикатааҕы литературнай бэстибээл түһүлгэтэ түстэннэ. Горнай улууһун аҕыс нэһилиэгиттэн, Тааттаттан, Топпоттон, Мэҥэ Хаҥаластан литературнай түмсүүлэр кэлэн бу тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кытыннылар, сэргээтилэр, сэҥээрдилэр. Бүгүн биһиги бу Мытаар нэһилигэр Бор көмүс күһүнэ диэн литературнай поэзия күнүн тэрээһинэн ыытыллар. Тэрээһиҥҥэ турабыт уонна бу Үс көлүө диэн фермаҕа ферма кыргыттара Стелланы уонна бу кыра сквери арыйа турабыт. Онно буллааны бу кэннибэр көрөгү курдук биэс кыргыттар хааскалара бар. Онно буллааны саха народнай поэта 1961 сыллаах Хемен Данилов дойдутугар Борго баран иһээрэн колхоз полумощнайдарын кытта бу ферма киирэн сылдьыбыт уонна ити кыргыттар дайааккалы сылдьалларын көрөн баран иэйиитэ киирэн ферма кыргыттарын дьон хоһоонун хуруйбута. Кыттыылаахтара бу алаадьынан айах Семен Димов дьиҥинэн бу үчүгэй баҕайы мин бу Гаврил Гавриловичка тэҥҥэ кэллим. Массыынатынан айаннаан бу үс көлүйэ фирматын көрдөрдө. Бу дьиҥинэн үс көлүйэ баар эбит. Тустуунан көлүйэлэр. Бу оттуку көлүйэ, бастакы иккис көлүйэ диэн. Онтон бэйэтин фирмата холуура бу бу ойуур кэннинэн баар эбит. Отон үчүгэй баайылҕа дойдубут. Ол иһин даҕаны ити Хемилдейла бу уонна билэр дьонун оҕолоро кэлэн манна бу фермаҕа үлэлии сылдьалларын көрөн астынан уонна оттон үчүгэй баай бэйэли баайы кыргыттары көрөн кини харааҕар оннук көрдөҕө дии. Билэр дьонум оҕолорун биэс бэһиэлэй кыргыттары үөрэ даҕаны мин көрдүм үүт көлүйэ ферматыгар кэри хайда курдук кэрэ кэрэ күлэ үөрэ мичилийэ тураллар кэри хайда курдук кэрэ кэрэ күлэ үөрэ мичилийэ тураллар. Улуустааҕы литературнай түмсүү кыттыылаахтара быйылгы Сахабыт автономията төрүттэммитэ 100 сылынан уонна народный поэт биир дойдулаахпыт Семен Петрович Данилов төрөөбүтэ 105 сылыгар анаан проект толкуйдаабыппыт. Бу бэлиэбит Семен Данилов айымньытын үйэтитии уонна оччотооҕу үлэһит эдэр ыччат үлэлээн кэлбит олохторугар сүгүрүйүү бэлиэтэ буолар. Диэн. Оннотон бу проекпыт оттон өссө даҕаны салҕаныа диибит. Биһиги Семен уонна Семен уонна Софрон Даниловтар ыллыктаах литературнай суолларын үйэтитии үлэтин өссө да ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Бу бор көмүс күһүнэ быйыл биһиги Горнайдааҕы кииннэммит библиотечнай ситим киин библиотекатын үлэһиттэрин үлэһиттэрэ Саха Республикатын Ил Дарханын граныгар кыттан ол граны ылан бу ол гранынан ыытыллаары турарын эһиэхэ үөрэн-көтөн туран иһитиннэрэбин. Инники сылларга биһиги бэйэбит улууспут бюджетин иһинэн барар эбит буоллаҕына, билигин бу Саха Республикатын Ил Дарханын грана эмиэ биһиги фестивальбыт ыытыллыытыгар улахан төһүү күүс буолуоҕа. Бу Сопрон Сэмэн Даниловтарга хайаан да барар эбиппит, эдэр ыччаттарбытын илдьэн көрдөрөр эбиппит, бор курдук аатырбыт аат муҥаат алааһы көрдөрөр эбиппит диэммит сыаллаах. Биһиги кэннибиттэн хаалар эдэр ыччаттарбыт хайаан даҕаны бу сири-уоту дойдуну, улуу дьоннорбутун эмиэ литератураны эппиттэрин курдук саамай көмүскүү, туох баар үлэлэрин анаабыт, Ойуунускайтан төрүттээхпит диэн эппит тыллардаах улуу дьоннорбут дойдуларыгар кэлбиппититтэн уонна бу тэрээһин эмиэ ураты тыыннаахтык саҕаламмытыттан наһаа үөрдүбүт, астынныбыт. Литератураны төрүттээччилэр бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннара бу илэ да көрсүбэтэллэр, кэм уратыларыгар даҕаны араас Историческай моменнарга эмиэ түһүү-тахсыы кэмигэр да кинилэр биир булгуруйбат модун санаалара. Бу саха тыла сайдан, норуот хараҕа аһыллан, чахчы биһиги дириҥ силистээх-мутуктаах норуот быһыытынан сайдыахтаахпыт диэн ол санааны биир сүрүн күүс оҥостон, кинилэр литература нөҥүө билсэн, Семен Петрович Данилов даҕаны, Софрон Петрович Данилов даҕаны эмиэ бу Ойуунскайы, Суорун Моллоону үрдүктүк туппут, кинилэр ааттарын үйэтитиигэ сүрдээхтик олохторун да анаабыттара диэхпитин баҕарабыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьоно-сэргэтэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин былаһын тухары олорор 36 улуус дьонноро билигин ханна баара тиийдэххинэ, өрөспүүбүлүкэ тэриллиитигэр үтүөлээх-өҥөлөөх дьоннорун өйдөтөр-санатар дьаһаллары олохтоон ыытан эрэллэр. Ити дьаһаллар быйыл сыл сылы быһа барар, сотору аҕыйах хонугунан республика күнүгэр ол эмиэ көстүөҕэ биллиэҕэ дии саныыбын. Бастатан туран биһиги композиция бэлэмнээтибит литературнай уонна инсценировкаҕа кыттабыт уонна эдэр хоһоонньуттар күрэхтэригэр кыттабыт. Тэнник ыытыллар. Бу бүгүҥҥү туох конкурстарга барытыгар кыттарга бэлэмнэнэн кэллибит. Күүтэбит дэһэрдии күлүмнүү тураллар, ыраахтан угуйан, ыҥырар курдуктар, тырымныы умайан, дьиҥ тыыннаах сулустар. Бу бор күһүнүгэр быйыл бастакы ыһырым буолар. Бу иннигэр бу аҕыйах хонуктааҕыта Үөһээ Бүлүү улууһугар Петр Николаевич Тобуруокап көмүс күһүнэ буолбута. Ити сэттис төгүлүн ыытыллыбыта. Ол иннигэр мин бу бор алааһын күһүнүн туһунан ааҕан, истэн билэр этим. Элбэхтэ кэлиэхпин баҕарар даҕаныттан иннэ манна тардыллан кэлбэт этим. Ол дьонтон инникитин манна кэллэрбин ханнык диэн баҕалаахпын. Онон бу маннык күһүннэр айар киһиэхэ ордук суолталаах буолар, киһиэхэ төһүү буолар, киһи мантан кынат үүннэрэр уонна биир эйгэлээхтэрин кыттан алтыһара бу олус туһалаах дии саныыбын. Күндү бу айар куттаах эдэр ыччаттарбытыгар эһиэхэ барҕа махтал буоллун, маннык бу наһаа үчүгэй бу бор көмүс күһүнэ ахсыс төгүлүн бу Эбээн Сопрун Даниловтар уонна бу Афанасий Николаевич Осипов бу төрөөн үөскээн тэлэһийэн үөскээбит дьэ дойдуларыгар эһиги кэлэн тураҕыт, иттэнэн тураҕыт. Онон дьэ бу айар ыллыккыт бу мантан силистэнэн өссө ыраахха дабайдын диэн баҕарыаххайын. Сырдык иэйиигэ куустаран, санаам тардыһар сиригэр, баҕа санаабын толорон, боролааһыгар мин кэллим. Таптал төлөннөөх тылынан туолар толору сүрэҕим, туойар ылбаҕай ырыанан сахам тылынан кутулла. Бүгүн налыйан уоскуйан, сылаанньыйар ийэ кутум, чуумпу нууралга бигэнэн, чараҥ ыллыгынан хаамабын. Бар дьон манна мустубут, боролааһыгар ыҥырсан, ини-биилэртэн ылыммыт сырдык сыдьаайга тардыһан. Бу аара айаннаан, аралдьыйан кэлэн иһэммин, боролааһын санаан, көрөн-истэн хааман бу хоһооммун тута айдым. Атах тэпсэн олорон эти хуруйааччыларбытын кытта алтыһар олох атын буоллаҕа дьи маннык тыыннаах энергетика диэххэ дуу кинилэр били бу биһи улуу дьоммут туһунан ахтыылара уонна кинилэр тустарынан үтүө били маннык тыллара маннык истэн олорорго олох киһиэхэ этигэр-сиинигэр дьыһылаан киирэр эбитсэ. Онтон миэхэ туох диэн киирдэ мин бу Эмиэ тон сыккыс литературнай түмсүүгэ хуруйар боламын киирдэҕим дии. Ону кинигэ миэхэ суох билин бу күҥҥэ дылы дии. Дьиҥинэн атаак материал баар, ону кинигэтэ таһаар диэн эппиттэрэ наһаа ыраатта Ону хадара били туох дии саныыбын кинигэни олох маны сиппит-хоппут, отой талааннаах туох дьонно суруйуохтаахтар диэн бэйэбин билиһэнэнэ хоҕусанан хартаан дии. Уонна бу көрсүһүү кэнниттэн араската бэйэм кинигэбин таһаарыһыкпын быһылаах диэн санаа киирдэ. Биһиги буоллаҕына бастаан маннык бор көмүс күһүнүгэр уже кытта дьылпы палладий 5 сыланара өттүгэр онно меслэһэн турардаахпыт онно бу 5 сыл буолбутун кэнтэн эмиэ кэлэммит кытынныбыт ону бастаан оттон идея хомуйуутугар биһи куруутун бииргэ түмсэбит, бииргэ түмсэммит толкуйдуубут, арааһы барытын ырытан көрөбүт, бассыа, бассымыа, кимиэхэ хайдах оруол олору, олоруму диэн да учууталлар буоларбыт быһыытынан артыыс тыахха наада, артыыс буолар буоллахпыт чыбыттаһан биир. Ол иһин бары сүбэлэһэммит, толкуйдааммыт, бу сценарийбытын суруйаммыт, үчүгэй баайдык киһи олоҕун туһунан киһи олоҕо кылгас, ол да буоллар интэриэһинэй диэммит толкуйдаан оҥордубут, туруордубут. Хаамый үрдүк диэн быһыылаахтар. Ыллылар одуну кытта! Оҕолор буоллаҕынаттан атын командалары көрдүлэр, наһаа күүстээхтэр эбит диэтилэр, киирэллэрин саҕана наһаа долгуйбуттара, наһаа үчүгэй хоһоон ааҕаллар диэтилэр, ордук тоһоҕолоон таатталар эттилэр уонна гимназия оскуолатын учууталларын туохтаатылар, били тоһоҕолоон көрдүлэр. Оннуттан биһиги эмиэ итинтэн итэҕэс буолуохтаахпыт диэн бэйэлэрэ олох олорон эрэннэр оттон турукка киирдилэр диэн оннуттан оҕолорбор уонна оскуолам коллективыгар махтанабын. Биһигини өйөөн, өйдөөн маннык республикатааҕы күрэххэ ыыппыттарыгар. Хас биирдии кыттааччы бүччүм санаалара олоххо киирэннэр, былааннара киэҥ кэскиллэнниннэр, харгыс атыыланныннар диэн баҕаларын анаатылар.